Takanakuy, boxeo. Kay maqtakunam anachamanta maqanakuchkan. Juliocha maqta Lima llaqtapi llamkamunankamas Antuku maqtañataq anachata turyasqa. Chayta yacharuspansi Juliochaqa llumpay piñasqa kutimusqa. Llaqtanman chayaramuspansi Juliochaqa Antukucha maskaq rin. Tinkuruspansi takanakuywan hapiruspan supayninta aparachin. Estos jóvenes están peleando por Anita. Mientras Julio trabajaba en Lima, Antonio paraba enamorando a Anita. Al enterarse de la noticia, Julio regresó muy molesto. Llegando a su pueblo se fue en busca de Antonio. Cuando encontró con su boxeo le sacó el diablo.